Te ecche aro ekko nuo video loi mui toma idu elung, te aja gorong bekkune gom ago. Te ecche ei video bot mui tomare sigei dim be olode hengerine tumi Bybit account create guri pariba. Mane Bybit apps anot hengerine tumi account create guriba, siyen olode ecche ei video bot mui tomare sigei dim be. Te se bara Binance account hengerine create gorana siyen do mui tomare gelle polla video bot ikko sigei di jeyong. Ye se video bo olode ibe. Te je je esong Binance account create no goro, ei video bo se sai tumi sottun sigei sogai create guri pariba. Te ecche ei video bot sigei dongotte olode Bybit account hengerine create gorana. Te se Bybit account no hitte lage seno je bek bak manje hobor no peba, te seno hoi dong. Te se Bybit to olode sibe olode ekko exchange. Te je Telegram game ani ami hele hulai mane tengagun pebong, te sigun pebong olode cryptocurrency ijebe. Te se cryptocurrency gun olode ami hi guri pari de, se Bybit tot ninai mane bodoli pari oide. Ajol tenga di bodoli pari oide ai de, ba beji pari oide ai. Te senotte Bybit tot hamakkai guri tomar account thana usit. Te je je hobor no po ejo song Telegramottun game hele heleyo tenga hame parede sen. Te sokkene olode tumi hi guriba, mo channel-o YouTube-ot Bidhan Chakma Online guri ligiba. Tar pore te sot somibagoi, te sot somile olode ektal mane mui video baneyong hengerine Telegram game hele hele tenga hame pare sen olode mui tomare se video gunot sigei dong. Te se bara ekko video upload gocchonge, ye sibe ibe monot ago, te ibet olode degeyonge olode, hoi donge olode hon game ani mane jadi launch obar age sini olode ibet hoi dong. Te se bara olode se game ani link ani judi hobor no pode oi, te bekkani olode se video bot pebagoi. Te ikkunu je video bo sor, ei video bo tolediyo description box-ot game o link ani pebade ai de. Te ikkunu Bybit account hengeri create gorana sen do mui tomare sigei dim. Te aro ekkan olode tomar hobor pa porette olode, te ibet mui tomare degang. Je je nahi tumi ikkunu present Hamster Kombat-tan helor. Te Hamster Kombat-tan do ikkunu prai popular, jone jone heladon. Te ibet jokkene ami withdraw section-ot jebong, withdrawal section-ot ebong. Te sokkene ibet ami ikko degei de olode Bybit-to add oye de. Ibet Bybit-to add guri don de. Ibet degor ni Bybit early bird guri lega hocche. Tar mane confirm oye de ei game-an ba ei Hamster coin-un olode Bybit-ot listing obode sen. Te senotte je je nahi tumi helor hamakkai guri tomar Bybit account create guri thona usit. Te ecche ei video bo se sai tumi create guri janiba de. Te ikkunu Bybit account create gotte olode bego first tomar Bybit apps-an tha poribo. Te ei Bybit apps-an olode ikkunu present Play Store-ot no pai. Te ibet mui tomare Play Store-ot search guri degang ye, Bybit legi lugai search gurile hono Bybit apps-an no eje. Te se bara iben judi Play Store-ottun install guribar sele install guri no pariba, hitte hono no eje de. Senotte video bo se song se bade. Te bego last-ot olode mui tomare hoi dim boi di hengerine Bybit apps-an install guri pariba sen de. Te ikkunu mui tomare degang ebar Bybit account hengerine create gorana. Te bego first olode Bybit apps-an install guriba, install guri gura sot somibagoi. Te sot somi somai ikkunu tar pore te ibet hi gora poribo sen se tago. Te ikkunu Bybit apps-anot somiyo engerine ebo, te tumi judi account no banade oi, tomar hi gora porette ibet sign up guri lega agede sot sibe porette. Te judi already account baneye te do login no guri sibi subai sokke login oi pallan. Te amar olode nuo account bana porer hinette sign up-o ugure sibibonge ami. Te ibet sign up-o ugure mui sibong. Te sign up-o ugure sibi subai tar pore ikkunu ibet email-lo select gocche age. Te ibet olode tomar email ID bo di diba. Te ibet tomar password-to di diba de. Te ibet bego first mui email ID bo loi password-to di dong. Te ikkunu ibet mui mo email ID bo di dilung, password-to mari dilung. Te tumi password-to mari diba, mane ekko password baneba de ai de, strong password. Capital letter pore para, se bara 1, 2, 3 tun poron para, te se bara onno character-o pore para. Te iyot toma email ID bo di dai, password-to mari di dai. Te ibet olode referral code guri ekko lega deba option, sibe ugure sibiba de. Te ikkunu sibe ugure sibiba yo ibet ekko box hulo jebogoi, te se box-ot olode tumi mari di diba de olode, ibet degor. Mui screen-ot tuli dim, te hoyo dongor. Ibet mariba de olode ZMQG704 mari diba de ibet. Te ibet sibe mari di dai, tar pore te ibet thik mago dibo, ye thik mago utte one. Te aro ek pala ibet gome dale hoi dong, ZMQG, capital letter-e legana, te 704 legana. Tar pore te ibet thik mago dibo. Te ikkunu bekkani ready olo ebar. Email ID bo di dilong, password-to ami banelong, tar pore ibet je code-to maribar holong se code-to mariba. Te ibet olode thik mak agede, sot judi thik mak no thaide oi, se box-o ugure sibi subai thik mak guri diba. Te ikkunu sign up-o ugure ami sibibonge. Te ibet sign up-o ugure sibong. Te sot sibibayo ikkunu engerine udibo, ye ibet ekkan sinno degor. Te se sinnogan olode iyendi mile den age ai de. Te sin mile dede olode ye ibet degotte sin indi dagedi anile obo. Te gai gai mile jebo. Ye mui tomare degang. Ye engerine mane mile di dena. Tar pore te engere success guri lega udibo. Te ikkunu je Gmail ID bo tumi do ba je email ID bo do sot olode ekko verification code jebo. Ye ibet uguredi mo sot verification code to ecche. Te amar ikkunu hi gora poribo? Se verification code to olode amar ei box-unot mari di di poribo de. Te ibet mui mo ibe mari di dong. Te tumiyo toma iye mari di diba, iye mari di diba yo. Gai gai te engerine ebo. Te ekkunu iyot hi gora puribo ebar, mane "Welcome to Bybit" guri lega otte. Tar mane ami Bybit-ot ebar account banelonge. Hintu account banebayo, tar pore tomar aro ekkan ham gora puribo de olode, siyen olode verify gora puribo de tomar Bybit account. Verify no golle olode mane deposit-o di no pariba, withdraw-o guri no pariba. Te verify gotte olode ibet "Verify now" guri lega agede, sibe ugure sibi pariba. Ibettun "Verify now" ugure sibi subayo mane verify guri pariba, ba skip ugure sibi subai ekkuno skip guri di pariba. Jokke tangoro sokkeyo mane verify guri pariba. Ei "Skip now" ugure sippongo. Te ekkuno verify guribar porene ole ibet "Verify now" guri lega agede, sibe ugure sibi subai verify guri paribo. Ba se bara ibet hunnot ikko logo degor, se logo bo ugure sibi pariba. Te sot sibi subayo mane verify guri pariba goi. Te ibet judi engari udede oi "Enable now" gurinei, ibet olode enable fingerprint verification, fingerprint enable mane guribar hotte. Sokkene ole mane fingerprint-o di dai tumi Bybit account-ot sumi pariba goi de ai enable gurile. Te jattun jattun enable guribar porene oi enable ugure sibi subai enable goccho. Te ibet degor ikkunu "Unverified" guri lega age, tar mane esong verify no oide ID bo. Te ekkunu mui tomare verify guri digang ebar, te hitte ole verify hamakkai guri gorana usit. Te ibet "Verify now" ugure sibe puribo verify gotte. Te "Verify now" ugure sibi subai engari ne ecche, te ibet degor verify judi gurile ami hi hi guri paribong. Ei ibet degor deposit di paribong, trading guri paribong, P2P trading balokkani ibet age oni degor. Te senotte ikkunu "Verify now" ugure sibibonge ebar. Te "Verify now" ugure sibi subai, te ibet olode location an ibet degor India select gocche tai para, ja country gan te select guriba de. Te ibet degotte olode ID card. Te mane ID card tan tomar ibet select gora puribo, ID card guri age. Siyot ole recommend gottonde sen dubili iye gorana. Te senotte ibet tolediyo age passport, driving license, hi ibet age. Mane ole sini thaleyo tumi iye guri pariba. Te ibet olode mui ID card tan select gurim. Te tar pore te confirm guri degotte, se confirm ugure sibiba de. Te ibet mui confirm ugure sibong. Te ibet judi permission magede oi, allow guri diba. Tar pore te ikkunu loading obo, te loading ona poredi olode tumi aro ikkunu dibe option ebakke sottun ikko select guri peba. Ei ibet so non US resident agede, sen select guriba de. Hitte ami hono US resident noi do oni. Te senotte sot select guri gora toledi continue ugure sibiba. Te ikkunu continue ugure sibi subai olode toma mobile anot camera gan hulo jebogoi ebar. Te ibet tomar ikkunu hi gora puribo, je tomar document an mane Aadhaar card tan olode ibet ikkunu pije mujungedi photo mari murai mane upload guri di puribo de. Te ibet mui tomare photo mari murai upload guri degang. Te ibet degor mui mujungedi iyen photo macchong, te ibet ikkunu "Document is readable" guri sibe ugure sibiba de, judi document an clear oide oi. Te ikkunu "Back side of ID" guri lega otte, tar mane pijedi iyen photo mara porer aro. Ei Aadhaar card tano pijedi iyen iye macchong. Te marana poredi document an thik ole aro "Document is readable" lo ugure sibiba de. Te judi guro oide oi, "Retake photo" lega agede, sibe ugure sibi subai nuo guri tuli pariba. Te ibet degor ikkunu camera gan hulo jeye ebar, te camera gan hulo jana poredi toma mon ibet degebade, video bo banebade aide. Te page-an dege dugai ikkunu, tar pore te engari tick mark udibo, ye "Your face scan is complete", tar mane page-ano scan guri purelak. Te ibet degor ebar bekkani iye guri purelong, ye "Reviewing level 1 submission" guri ecche, "Unverified" guri lega age. Te ibet verify ode somoy ekka hakkon somoy lagibo, 1 minute-o lagi pare, 2 minute-o lagi pare, ba 5-6 minute-o lagi pare de. Te ba 1 ghonta-o lagi pare. Te ibet je ibar jidukkani mane document upload guri dilung, video verification gurilung, ibar gai gai verify oi jebogoi. Te verify oi na no oi sen check gotte hengerini check guriba sen mui tomare degang. Te sen check gotte olode uguredi hunnot je logo bo degor se logo bo ugure sibiba, toma profile lo ugure. Te sot sibi subai, tar pore te iye ibet degor, osong "Unverified ID" guri lega age. Te "Unverified ID" hitte lega age, mane esong verify no oide. Te verify hengeri gorana mui tomare hoi dilung, document ani upload guri dena, video verification gorana. Te hakkon pore mane 5-6 minute pore ba 5-6 minute no lagibo, 1 minute 2 minute bidire oi jebogoi. Te ibet hakkene oi na no oi sen mui tomare degem. Te ikkunu video verification guri gurai mane document ani upload guri di dai. Tomar aro ekkan ham gora puribo, sen gotte olode ibet "Security" guri lega agede, sot sibiba de. Te sot sibi subai, tar pore tomar ikkunu hi gora puribo, mobile number bo link gora puribo. Te mobile number bo link gotte olode ibet sibiba de, "Mobile number" guri lega age. Te ibet mobile number bo link gora porette. Te se mobile number bo guri sibiba. Te ekko se mobile number guri lega olode sot sibibayo, te umulye dokke gurinei aro iben indi miley di puribogi. Te se miley dede olode iben indi dagedi anile obo. Ei angerini anana. Tar pore te judi mile gele, tar pore angeri success guri lega udibo. Te ikkunu ibet olode toma email-ot ba je Gmail-ot loi tumi ibet Bybit-ot account baneyo, se Gmail-ot ikko aro OTP ebo. Te ibet mo ibe ecche 187169. Te hengerini OTP bo di diba. Te OTP bo di dina poredi ikku noi bar mobile number bo, hon mobile number bo link guribar sor sibe olode ibet mari di diba de. Te bego first olode ibet degor +65 select gocche age. Te sot sibi suba olode amar India country code-to select guriba de. Ibet India search guriba. Iye India sippong. Jokkene India country code-to se search guri gurai mane select guriban +91 guri lega tebo. Mane ibet judi +91 lega no thai de oi, sokkene India guri legi lugai, ei +91 no aniba guri de. Te sibe olode India country code-to. Te ibet hon mobile number bo tumi link guribar sor, se mobile number bo iyot di di peba de. Jemon nahi ibet mui je mobile number bo link guribar sangor sibe olode ibet mui mari dong. Te ibet je mobile number bo tumi link guribar sor sibe mari dida, tar pore te receive verification code guri lega de, sibe ugure sibiba de. Te ibet mui sibe ugure sippong. Te sibe ugure sibi subai success guri utte. Te ekkunu je mobile number bo nahi tumi do, se mobile number bot ikko aro OTP bo sumibogoi. Te se OTP bo ole ibet mari diba de. Te ibet mari dibayo gai gai success oi jebogoi de. Te ibet olode engerini olode tumi mobile number bo link guri pariba. Te ekkun olode mui link no gorongor. Itte mor se sim-an ikkunu mo adot nei, mo bibo adot age. Te siyen ole loi biralloi. Te senotte ibet mui tomare degei no parongor. Hintu hengerini link gorana mobile number bo siyen mui tomare degeyong. Te se bare aro hi gora puribo ikkunu tomar, te ibet degotte olode Google 2FA, 2FA mane olode two factor authentication. Te ibet two factor authentication on gora puribo, ibet on no guri sibiba. Te sot on no guri sibi subai sokkene olode mane Google Authenticator code ikko ibet add guri di peba, hannani guri peba, sen ekkan iye age, niyom age je janiba paragan. Sen olode ei video bot mui tomare no degem. Te sen judo guri mui degebar chesta gurim. Te se bare tomar ikkunu hi gora puribo aro ibet biometric authentication lega agede sibe guri sibi subai. Judi fingerprint no muli no dode oi, sokkene fingerprint recognition ani dogan on guri di pariba. Te ini on guri dile olode sokkene olode account ektal secure oide aide, Bybit account tomar secure obode. Jemon ekkunu degor ibet security level low guri lega age. Sokkene se security level ani high oi jebo goi aide. Te ekkunu mui tomare degang ebar mo account-ot, main account-ot somi degang ebar, main Bybit account-ot. Ibe olode just tomare degebatte banei degelunge aide. Te ibet degor ikkunu mui ibar mo main account-ot hullong, jibe nahi mane mo nange age. Te umuli banei degonge, sibe olode ekjon nange banei degeyong, mane tomare degebatte aide. Te ekkunu ibet mui tomare jidukkani gora pore sini bekkani hoi dong. Te ibet verify ole hengerine ebo, siyen mui tomare degebatte ecchonge. Te ibet verify oi na noi siyen hobor pode gele olode ibet sibiba logo bo ugure ba profile lo ugure. Te sot sibi subai engerine lega udibo, verified ID guri lega udibo de, judi verified oide oi. Te je doge doge hoyong se doge doge judi gorode oi sokke verified obo. Te ibet ikkunu security gano ugure sibiba. Te seno ugure sibi subai mui tomare hoyonge olode mobile number link guri dibar loi. Te ibet degor mo iyot olode mobile number link gocche age, je doge doge degeyong se doge doge mane link oi jebogoi. Te ibet degor security level ano high age. Te umulio degeyonge siyot olode low elo. Te high banade hi gora puribo hiyonge, mobile number link gora puribo. Tar pore two factor authentication mane on gora puribo. Te se bare aro ekkan on guribade olode biometric authentication. Te siyot olode toma mobile anot mane ibet hi guriba, pattern lock koi mane huliba na, nahi fingerprint recognition lega agede, sendoi huliba. Sokkene olode bana ini on guri dile se apps anot sombegoi, Bybit apps anot sombegoi, fingerprint no dileyo sumi paribagoi, tar pore pattern no dileyo sumi paribagoi de aide, te ini on guri thoi pariba. Te iyot olode mui iyot off gocche age, te ibet mui on guri dong. Te on gotte olode sibe ugure sibile obo, fingerprint no dile obo. Te se bara pattern lock ko judi on guribar pore ole pattern lock ko ugure sibi subai ibet login password to mari murai pattern di di pariba. Te engerine olode mane Bybit account hulo porede de. Te Bybit account hengerine create gorana sen do ebar mui tomare dege purelung ebar. Te ikkunu se Bybit apps an judi install guribar porane hoide oi tomar, judi Play Store ot no pode oi apps an, to sokkene hengerine install guri pariba. Te sen ebar se thago. Te bego first olode tomar hi gora puribo, je video bo nahi tumi sor ikkunu. Te tumi mone goro ei video bo sotte ai ikkunu de. Example otte mane ibet video bo degangotte mui tomare. Te je video bo sor se video bo toledi ibet more gurine deba. Te se more bo ugure sibiba, more bo ugure sibi subai, tar pore aro ek polla ei more bo ugure sibiba ye. Aro ek polla more bo ugure sibi subai. Tar pore ekkuno description box o goda hulo jebogoi. Te ibet olode tumi ikko video debagi, video link ekkan peba, ye video link guri lega thebo. Te se toledi olode video bo, iye ibet degor YouTube o sinno bo age. Te sen olode video link an. Sot sibi subai tumi se video bo sebagoi di. Se video bot mui tomare degeyonge olode hengerine tumi Bybit apps an Play Store ot no peleyo mane install guri pariba aide. Te se bara judi se video bo judi ham no gorede oi, te dogan olen hono karone se video bo habayo jei pare do YouTube ottun one. Ei judi se video bo haba jai de oi, sokkene hi guriba? Mo Telegram channel ot mui se video bo upload guri thoi dim bo, ei sokkene my Telegram channel link guri lega agede, se link anot sibi subai. Se Telegram channel link anot sibi subai mane se Telegram channel ot jei jai sokkene se video bo sebagoi de. Te senotte aja gorilung ecche ei video bo jei jei sela, te tumi ebar hobor pela hengerine tumi Bybit account create guri pariba. Te sebar Bybit apps-an huttun install guri paribagoi, hengerine install guri paribagoi, seno mui tomare hoi dong. Ikko video mane sana goi, se video bot mane degeyonge mui tomare hengerine install guri pare sen. Te senotte aba video bo ikko endoge thum gorim, te aja guri longe ecche video bo je je sela, te hamakkai guri video bo like guri diba. Te sebara je je channel-o subscribe no goro, channel-o ekka hamakkai guri subscribe guri ragei do.